tini point kosang zorawo tini sini Matabari 32 Matabari constituency ni ingui sing tini wo hai ne tini baikha 4 days sini running solai tong ha ka sing tini wo hai ne sini tasnai door to door sini rally sing tini start khalai pinai tabuk sini gorji bazar ni sini starting khai gei biang rong na gorji area mane gorji sora pura sing tini round road ai boni pore wo general area wo tei bo sing jodi si man ka angge sing perate bo cover khaini one solai jak ane bangai ang kobok nai joto sini Tipra mo thani ingoi jara warriors sini oroni wa phaisok phaijak sini Matabari assembly constituency sini ro tasnai executive committee body tei boroni wa block ni tasnai pei thang tong tei boro phaisok phaijak sini central ni working YTF ni working tasnai GS tei boro phaisok phaijak sini Matabari YTF block committee nengoi sini president tei boro borom gonang phaisok phaijak joto sini bobagrani warriors joto takhuk bukhuk sungno phaide singno joto no logero phaide hunoi joto thane kobong naragoi sing phaide tabok sing star khalis nai hane bangoi tini oroni theke sing joto thane kobok nai sing je jaga thangsogo oroni theke sing tasnai dole dole khai sing nobrong hagoi sini bobagrani jeta kok pirmung ebong unity ni Thansa ni o kogno sing joto ni thani go posogronai hunai sing joto no samai tangjak hai hunai sing tini samai tangai tini sini joto ni thani go sing hai ne dewasa sing nobrong kagai sing sini tasnai Tiprasa ni joto sini jeta manthai sokthai jeta sini right sini odikar tomarono sing brok bai sing discuss khalini joto no hambai kolombai ke Tini ni chini gram rally tini laga badal phai bai TAKHUK chong phai bai Ramotani bising dui chung 2013 sarkar shram noi Maharajan netritwe chung sarkar shram noi Maharajan netritwe chung kreta Tipra tumunai TAKHUK chong chichade BUKHUK chong chichade TAKHUK chong chichade Maharajan bising dui chung kreta Tipra shram noi Maharajan bising dui chung kreta Tipra shram noi TAKHUK chong chichade BUKHUK chong chichade